Hanımefendinin saçında bant şeklinde 3 renk oluşmuş. Doğallaştırma tekniğimizle birlikte ana rengi üzerine röfle çalışması ve istediği boyda kesim yapacağız. Evet, yorumlarınızı alayım. Güzel oldu. Şu Elinize an sağlık. soğuk geliyor gibi ama kullanın. Gözünüzün alışması, bir cila hakkınız var. Gelin halledelim. Tamam. Ara tonunuzda aşırı bir turunculuk vardı ya, şöyle göstereyim. Şuradaki koyu renk şu anda kendi zemininizde aynı. Evet, turuncu yok. Buradaki yansıma. Yani o turuncuların hepsini tamamen yok ettik. Yine de işiniz rahat etsin. Tamam. Bir şey olursa buradayız. Tamam. Tamam. Teşekkür Ne ederim. gerekiyorsa yapalım. Sağ ol. Eline sağlık. Çok Herkese uğraştın. gösterin. Olur mu? Evet. Tamam. Sağ olasın. İyi günler. Teşekkürler. Hayata sağlık.